Ҫӗршыв парламентӗнче Чӑваш Республикин интересӗсене хӳтӗлекен Патшалӑх Думин депутачӗ Алена Аршинова кӑҫалхи суйлава хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Единая Россия партин Чӑваш Енри уйрӑмӗнче малтанхи сасӑлав витӗр тухма заявлени пачӗ вӑл. Алена Аршинова Патшалӑх Думин депутатӗнче 4 ҫул тӑрӑшать. Малашне те Раҫҫей Федерацийӗн вӗренӳ комитечӗн председателӗн ҫумӗ регионпа тачӑ ҫыхӑнса пӗр ушкӑнра ӗҫлесшӗн. Малтанхи сасӑлава Чӑваш Енри «Единая Россия» парти уйрӑмӗ иккӗмӗш ҫул ирттерет. Кашни кандидатӑн ҫак тапхӑр витӗр тухмалла, дебатсене хутшӑнмалла тата хӑйсен программипе паллаштармалла. Ҫитес вӑхӑтра Алена Аршинова республикӑри районсене ҫитсе унта пурӑнакансемпе тӗл пуласшӑн, вӗсене пӑшӑрхантаракан ыйтусене тишкересшӗн. Малтанхи сасӑлав ҫу уйӑхӗн 22-мӗшӗнче иртӗ. Праймерисра хутшӑнас текенсен заявленисене йӗркелӳ комитетне ака уйӑхӗн 10-мӗшӗччен тӑратмалла.